Skang thero joto no aini kha kaham bai yaphaih ou. Tini ang nung bai ye kaukma thaiha thainoi thum tuimo le bo sei, bosi gbangma kma ye thanng mi hing ye chung rtuhlai ye ma tong ou. Bung Nalojoi Reang, para khebu Toichih para, Khedachora North Tripura ni sei. Bosi gbangma bung no kma mi hing ye chung rtuhlai ye maya khe ong ye thanng ye chung uana lepai ma tongmo. Tini khe Isor hiyomo bai bung kraoh kaham thanng no tong ou. Taoh wo kha taoh wo khe bung tongmo khe Lawngtlai district, Ditlang South hing yagma wo bung sumo driver ong ye tong ou. Bosi gbangma bung bai chung connection kroi khe ong ye thanng bai ye chung uanalai ye thanng ha. Bung no kma de thanng ha, thoi de thanng ha, je ma suh de ong thanng hing no chung uanalai ha. Are hingphi pho tini Isor hiyomo bai chung bung bai khe krunglai mai ye, bung kraoh kaham tong ye, chung bai phone bai khe no salai ha, akhe bung kraoh kaham tongmo ni thang kaham khe ma tongmo, abo rao pho no ang no video hoihkhlai ha. Bo se tini yo ang joto no kau kchaih mchumo le bo se, bung khe bosi gbangma being desh wo tong ye, sumo gari chalao ye tongmo baoh ye, bung bini jati bai bisirbak khe kauma salaimo baoh ye, Kaubru pho no sa pauthu ye thanng ha. Arpho nai tongnai rao no uaingsouh ye mchih man panda wo ang nrao no palma pa saingphi ja ou. Omi phai di, bini video nailai nai rana joto. Hing khe yaphang ching paithaoh ya ha ni naima nrao no ang palma pa saingphi ja ou. Hing khe, aini channel no pho no nrao hamyag jamo ong khe uaingsouh ye subscribe khe man panda wo ang nrao no kabo phi ou. Akhe nrao jodi chung no support khe khe se chung video kaham kaham nrao baoh ye chung snamma pho chung kha bahcha ou. Akhe nai di, taoh wo pho no bo bosi gbangma kma ye thanngnaiha no ang YouTube channel ni hoite no rtuh khouh ye ang bung no tuiphi mai mi. Joto nrao nangkhruhmo bai khe no tui mai ou. Ang mi taksa nangkhruhmo ni panda wo nrao no ang pal saing ye, ang cha ha joto no phai di, video nailai rana. Lawm hi, hei Diltlang khua awm a tunah hian a awm mek a, driver a nia, pi leh pu fel tak a hrawn mek a tunah hian, aman tunah introduction rawn pe dawn a ni, dam ṭha tih kha nu leh pa hnenah khan le, nau a sawi rawh le. Tunah keimah kha lo en la camera hi. Bau tia bau ka bau lo a kam krung no tong ou. Nu leh pa pho tunah. Nangmahni ṭawng khan sawi mai, nangmahni ṭawng khan. Keimahni ṭawng nen chu ka thei. Nangmahni ṭawng khan sawi mai rawh. Keimahni ṭawng ka ṭawng thei tawh lo. Aw, hei tunah hian, nangmahni ṭawng kha tlem in Mizoram awmna rei deuh vang khan, ṭawng kha tlem a thiam lo deuh hlek tawh a, nangmahni ṭawng kha Mizo ṭawngin sawi mai rawh se aw. Mizo ṭawng khan sawi mai rawh le. Keimah lawm a nia, ka sung nu leh pa zawng a hmuh lo a, kei pho number awm lo vangin nu leh pa nen pho kia keimah biak thei lo a, mahse ka bau lo a, tunah YouTube channel te ka u te pu kam ina le, kam krum no tong ou. Joto panjerao Christmas jao chu kei pho no thangnai hing kei pho iro dao. Hei te pho, bo chu, Aw, ha, ha. Kan sawi sak ngai te Mizo ṭawngin lo hre tho awm a. I lawm a hi a bo lo va. In khua chhuah aṭang sang khan driver hna thawk mek a tunah hian Diltlang khua dam ṭha takin engmah hrisel lohna pawh nei loin a khawsa mek a tunah hian, a bo lo a ni. Aw, a dam ṭha e, dam takin a awm e tih kha. Aw, kan rawn hrilh chu ni e.